Буго аварагасасан, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абунила, жинда салат-салам лъеяс: «Иставсу бин-нисаи», ворегийила руччабаздалъун нужеца лъикӀаб васият гьабейила. Ай, вореги руччабазул хӀакъалъулъ нужеца васият гьабе цоцазда, гьел руччабигун лъикӀ рукӀайила абун. Гьанже Къуръаналъул сурат бугоха, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «Вал гӀасри, иннал инсана лафи хуср, иллаллазина аману ва гӀамилус салихӀати ва тавасав бил хӀакъи ва тавасав бис сабр». Аллагь гьедулев вуго гьаб бакъани гӀужалдалъун яги бакъанил какалдалъун гьедулев вуго Аллагь, гӀадан чӀобого хутӀиялда вугила, обанкротиться гьавурав чи вугила, щибниги жиндие кодоб щвезе жо хутӀичӀев чи вугила гӀадан, исключениеги гьабун абулеб буго Аллагьас, гьедизеги гьедун, щал хутӀизегӀан. Жидеца Аллагьасде Аллагьасдеги иман лъурал, цоги иман лъезе кколел анлъабго рукнуги ижищха щвебго, Аллагь тун нахъисеб щвебго рукнуги, гьеб иманги лъурал, жидеца лъикӀ гӀамалги гьабурал, жидеца хӀакъалдалъун васиятги гьабурал, гьединго сабуралдалъунги васият гьабурал, гьел чагӀи хутӀизегӀан, иманги лъурал, лъикӀ гӀамалги гьабурал, лъикӀаб жоялдалъун цоцазде васиятги гьабурал, гьединго сабур гьабейила абунги васият гьабурал хутӀизегӀан, хутӀаралщинал гӀадамал щибниги кодо щвезе жо хутӀичӀел чагӀи ругил абулеб буго Аллагьас. Банкротал ругила гьел. Гьанже гьеб васият абураб жо щиб кколеб? Васият абураб жо ккола, нилъ чӀаго ругебгӀан заманаялъ нилъеца нилъедаго цоцазда гьоркьо хабар тӀибитӀизаби, цинги цоцазухъе насихӀатал щвезе гьари, васиятал щвезе гьари, щибил абун? ЛъикӀабщинаб Аллагьасул рахъалдасан авараг жиндалъун витӀарабщинаб жоялъул, цинги нилъеда лъалеб жо гӀадамазда малъун тей. Гьеле малъейила абураб жоялда гьоркьоб буго аварагасул амру нилъеде, гӀалайгьиссалату вассалам, вореги нужеца, нуж руччабазда гьоркьо лъикӀ рукӀайила абун малъейила бихьиназда. Гьезда малъа-хъваялги гьарун, гьезулгун гӀамал берцинго, гьезулгун хӀеренаб мацӀги бицун, гьезие рекъезеги гьабун, лъикӀ рукӀа гьел руччабигунила абун, цоцазда малъун васиятал гьарийила нужеца абун амру гьабулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанже хадуб абулеб буго аварагас, хӀакълъунго чӀужугӀаданила хуликъат мин дилагӀин, гьей йижанила хабалахъ гӀучӀалдасан. Хабалахъ гӀучӀижищха кӀичӀараб жо. Гьеб хабалахъ гӀучӀалдасан йижанила чӀужугӀадан. Цинги бищунго кӀичӀараб, гьетӀараб гьеб хабалахъ гӀучӀазул бищун тӀасияб хабалахъ гӀучӀ бугил абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цинги мун лъугьанани гьеб хабалахъ гӀучӀ битӀизабизе, дуца гьеб беккизе бугила. Беккулила дуца гьеб, кӀоларила дуда гъо битӀизабизе, ровно гьабизе. Гьанже дуца жибго танани бугеб хӀалалъ, гьетӀунги букӀунила гъоб, жибго битӀунги унарила гъобха, гьетӀун букӀунила. Цинги, фаставсу бин-ниса, гьедин бугелъулила иш, нужеца гьел руччабазе лъикӀлъи гьабейила абун цоцазда малъейила бихьиназда, васият гьабейила цоцазде. Гьанже абулеб буго, гьаниб къотӀи босун хъван буго тафсир гьабулел гӀалимзабаздасан, доб мисал букӀине бегьулила, цинги хабалахъ гӀучӀалъул бищун гьетӀараб тӀасияб хабалахъ гӀучӀ бугил абураб жо, гьелъ кьолила чӀужугӀаданалъул цинги тӀасияб рахъ абураб жоха. Гьеб кколеб буго бетӀер бугеб рахъха. Гьанже гьеб бетӀер бугеб рахъалда бетӀералъул цо часть буго кӀалде бугеб мацӀха. Гьеб мацӀалде тӀоритӀел гьабулила гьелъ. Бищун гьетӀараб жо, бищун тӀасияб хабалахъ гӀучӀ букӀунила абураб жо кьолила, гьеб хабалахъ гӀучӀазул, цинги руччабазул бищун тӀасияб рахъ бетӀергиха, бетӀералда бугеб бижараб гьаб мацӀгиха, кӀалде бугеб мацӀ. Гьелейила гъоб гьетӀараб жо гъозул, щиб жойила гъозул гьетӀун бугеб? Гьеле гьеб кӀалде бугеб мацӀ бугила гьетӀун, росазул бетӀер унтизабизе бижараб гӀадинаб жоха. Гьанже гьеле гьеб мацӀалде тӀоритӀел гьабули гьабизе рес бугил абулеб буго гӀалимзабазха. Гьединго гьелъ тӀоритӀел гьабизе рес бугила, бищунго тӀасияб жойила абураб мехалъ, долъул тӀабигӀаталдеги, долъул цинги ургъулеб пикруялдеги. Гьебги кӀудияб жо бугоха, кӀудияб бакӀ кколеб жо буго тӀабигӀатги, чиясул пикру ургъулеб бакӀгиха. Гьеле гьебги буго тӀадегӀанаб жо. Гьеб ургъи, пикруги гъозул совсем батӀайиса хӀалтӀулила, цинги гьезул тӀабигӀатги совсем батӀаяб букӀунила, бугеб хӀалалъ тейила, гьеб битӀизабизейилан абун лъугьанани, мун бихьинчи, дуца доб беккизе бугила. Беккизе бугила абураб жоялъул магӀна щиб? Щибдай буго? РатӀалъизе ругила, цӀар кколила. Развод абураб магӀна бугила. Беккулила абураб жо ккола, мунги дойги ятӀалъун гуронани, доб дуда кӀоларила битӀизабизе. Или гьединаб бугеб хӀалалъанани, гьебмехалъ идеальный йикӀунила абулечӀо, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бугеб хӀалалъанани гьетӀунго букӀунила, доб мацӀги, доб пикруги, дол тӀабигӀаталги долъул рехизе бакӀ букӀунарила. Щиб гьабизе кколеб? Сабур гьабизе кколел абулеб буго. Гьанже хадуб ГӀабдуллагь ибну Аби Дуньядасан бицунеб буго, радияллагьу гӀангьу, Абу Айюб ал-Ансари абурав асхӀабасде гӀунтӀизеги гьабун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунила: Къиямасеб къоялъ бищун тӀоцебе дагӀбадизе ругел чагӀи гьел ругила лъади росал. Къиямасеб къоялъ бищун цере дагӀбадизе ругел чагӀи росги чӀужуги цоцалъ. Цинги гьедулев вуго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьас хӀайгийила, гьезул мацӀ гурила гаргадизе бугеб. Кинниги гьезул кверги гаргадизе бугила, цинги бохтул хӀатӀалги гаргадизе руго, цинги гьезул къаркъалаялдасан чурхдул гаргадизаризе руго Аллагьас, гьез нугӀлъи гьабизе буго, сундалъун чӀужу росасде данде яхъарай, сундалъун гьелъ чӀужуялъ рос хӀакъир гьавурав, мутӀигӀлъичӀого жиндие бокьараб гьабураб, гьеб бицине бугила кверазги хӀатӀазги. Цинги бихьинчиясеги гьединго гьесулго кверазги хӀатӀазги гьабизе буго нугӀлъи, кинила гьес чӀужуялда тӀад валилъи гьабураб. Вали бетӀергьан чи кколелъулха, основной тӀад хозяин, султӀан чӀужуялда тӀад вугев, кин гьес гьеб валилъи гьабураб, шаргӀалъ малъухъейищ, яги шаргӀалда данде кколареб къагӀидаялъищали, гьебги бохтул квераз гьабизе бугила гьесие нугӀлъи гьесда данде. Цинги ахӀизе бугила доб къоялъ, гьанже къиямасеб къоялъ нилъедасан цо жо тӀалаб гьабураб мехалъ, букӀине гьечӀила абулеб буго динаралги, диргьамалги, цинги гӀарцал, рублейги, долларгиха. Щибниги гьелдасан кигӀан дагьабниги жо кьун дуба тӀубазе гьечӀо, дуба срок букӀине гьечӀо гьалъул, срок ун букӀине буго. Гьав жинца зулму гьабурав чи ккола гьанже, мисалалъе, чӀужуялъе букӀине кколеб хӀакъги кьечӀого жиндиего бокьухъе хьвадарав бетӀергьан чи ккола залим, гьасул лъикӀабщинаб гӀамал унила чӀужуялъ бахъун дуба. Гьанже чӀужуялъ росасе мутӀигӀлъичӀого, шаргӀалда данде кколареб хасият гӀамал бихьизабун бугонани, росас унила чӀужуялъул лъикӀаб гӀамал босун. Гьаб ситуациялда гьав залимха, цинги доб ситуациялда гъой залим. Гъолъ гьасда гьабунго зулму, яги гьас гьалда гьабун буго. Цоцазул лъикӀаб гӀамалги босун, цинги ахӀулила дол жужахӀалде рехизе рихьизе гьарурал малаикзабазде ахӀун, доб хӀалги гьабун жужахӀалде рехулел чагӀи рачӀунила, гьезде амру гьабулила, ваче гьев рехе жужахӀалъул кӀалахъейилан, яги гьев, яги гьей. Жидеца по отношению к друг другу зулму гьабурал. Гьанже гьаб хӀадисалъги тӀоритӀел гьабулеб бугоха, нилъеда гьалда жаниса бичӀчӀулеб жо ккола, цинги чӀужуялъ росасе Аллагьас тӀадги къан, аварагасдалъун бицун бачӀарабщинаб жо росасдехун хӀалтӀизабизе ккола. Росасе мутӀигӀай, жиндирго берцинлъи росасе гуронани бихьизе толарей, цинги жиндир кӀалде бугеб мацӀги, жиндир къан кӀалгун ккараб бакӀалда гурони кӀалъазе толарей, гьединго жинца росгун уединяться гьавураб мехалъ полностью гьесие жиго кьолей, гьединго гӀадамазда гьоркьоб къватӀие яхъараб мехалъ жинца черхги, цогидаб жиндирго росасулги, агьлуялъулги репутацияги хвезе течӀого цӀунулей, гьединаб къагӀидаялда жий хьвадулей чӀужугӀадан йигонани, гьелеха тӀокӀаб щибниги гьелъул преграда гьечӀо, цинги Аллагьас фаризаяб хӀакъ, Аллагьас тӀад лъураб фаризаяб какги кӀалги, цинги рес бугегӀадан йикӀун ятанани, хӀежги тӀубан батанани, гьелда бокьараб нуцӀихъан мун алжаналъ лъугьайилан абун амру гьабулеб буго. Цинги росгиха, цо-цо рукӀунел руго балар мехалъ, гӀарзал гӀемерал рукӀунелъулха руччабаздасан, ЧӀужугӀадан хӀакъир гьаюнани, жиндир гьудулзабаздаги, жиндир лъали-хъвалездаги, кьерилаздаги гьоркьоб жиндир къадру эхеде бахунил абун кколеб буго росасдаха. Гьанже чӀужуялда тӀад зулму гьабунани, чӀужу мун цинги гӀакъликъай, цинги загӀипай, цинги Аллагьас жинцаго Къуръаналда жаниго гӀодовегӀан гьаюрайгицин абулеб, гьединаб рагӀигицин чӀужуялда абизе кӀолев чи камулечӀо. Аллагьас авараг витӀун вуго, гӀалайгьиссалату вассалам, лъикӀабщинаб жо малъизе. Диналда данде кколеб, диналда жаниб рекъолеб, цинги диналъ малъараб гуронани батӀияб жо нилъеца чӀужуялдасан требовать гьабизе нилъ лъугьанани, Къиямасеб къоялъ Аллагьас дой чӀужуялъе дурго лъикӀаб гӀамалги кьун, нух витӀагила жужахӀалъе витӀизехъин вуго мун. Зулму лъиданиги бегьуларо, тем более нилъеда данде я вагъун, я кӀалзул рагӀи бицун, яги цогидаб нухалдалъун нилъеда данде чӀезе чӀей жинда кӀоларев чиясда зулму гьаби буго бищун хӀакъираб жо. Гьанже ва «ИмтихӀану саликиналда» хъван буго, воригийила нужеца бокьараб жо гьабейила, нужее бокьараб ракӀалде ккарабщин жо гьабейила, цохӀо Аллагьасе ширк кквейги, цинги мунго гӀадинав гӀадамасда зулму гьабиги хутӀизегӀан. Аллагьасе ширк кквеялда бащад хъвалеб буго, мунго гӀадинав, дудаго гӀадинаб рухӀги бугев, гӀакълуги бугев, цинги ракӀги унтулеб, жанисабги къватӀисабги, цинги гӀадан инсанасда зулму гьабиялдасаги Аллагьасе ширк кквеялдасаги цӀунейилан. ХутӀараб бокьараб жо гьабизе бегьулеб дуца. Щайгъов, щайгурелъул бищунго чиясе захӀмат букӀине буго гьав гӀадамасул хӀакъ. Цинги абулаха, къиямасеб къоялъ бусурманчиясда зулму гьаби бигьаяб бугила капурчиясда зулму гьабиялдасаги. Щай, бусурманчи дур лъикӀ гӀамалги босун алжаналде уна, гъов разилъула. Капурчи и так, и так алжаналде нух къарав чи вуго, жужахӀалъе ун гурони тӀокӀаб нух гьечӀев чи вуго. Гьанже капурчиясе дур лъикӀ гӀамалалде хӀажалъи букӀунаро, ос къабулги гьабуларо, мунги цеве-цеве вачун жужахӀалъе унила гъов. Гьединго гӀадан буха гӀакълу бугев чиха, гьанже хӀайван гьечӀищха, гӀакълуги гьечӀеб, тӀад таклифги гьечӀеб жо. ХӀайваналдаги гьабугейила зулму, гъолъиеги дур лъикӀ гӀамалалда кигӀан дагьабниги хӀажалъи букӀунаро. Къиямасеб къоялъ рецӀел босулеб мехалъ, хӀайваналъе гӀоло жужахӀалъе рехизе кколев чилъун вукӀин гӀайиб гурищ нилъер? Гьединго дуда аскӀо аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нужер бищун лъикӀал нужер агьлуялъе лъикӀал руго. ГӀемерал руго аварагасул сифатал, гӀалайгьиссалату вассалам, гъос гьарун тарал, нужер бищун лъикӀал гьадинал руго, бищун лъикӀал гьадинал руго ил абун, гьезда гьоркьоса цо бищун лъикӀал чагӀи жиндир агьлуялъе лъикӀал. ЛъикӀал абураб жо, гъози бокьарабщинаб жо биччан тей гуребха. Аварагасул суннаталдаги борцун, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасул цинги тӀад лъураб хӀакъалдаги борцун, шаргӀалда данде кколеб бегьулеб жо биччан тей бокьун бугонани, гьеб мехалъ гьукъараб жо шаргӀалъ гьабичӀого тей, гьеле агьлуялъе лъикӀлъи. ГӀалайгьиссалату вассалам авараг бицунеб буго гъосул хӀакъалъулъха, руччабаз абулеб букӀун, бищун жодое захӀматаб жо букӀанила гъов гӀенеккун чӀей, кӀалъачӀого чӀейха. Ва букӀанила жодода гӀайиб ккараблъи жинца лъазе толеб подход, къагӀида букӀанила аварагасул, гӀенеккун чӀолаанила гъов састун.